Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün men sizlernen yapacam köfte. Köfte bizge kerek. Perhan, ne bizge köfte içün kerek? Bu ne? Qartop. Bu ne? Havuç. Bu ne? Qıyma. A bu ne? Yağ. Rendelenmiş soğan. Soğan. Bu? Qara biber. Bu? Tuz. Bu ne? Soğan. Qırmızı biber. Biz başlayıq. Şimdi yapacam köftesini. Köftesi içün bizge kerek qara soğan, tuz ve rendelenmiş soğan. Ve qara biber, öyle qızım? Er şeyni qoşup qarıştıramız. Köftemiz endi azır, qoymamız tekrar turacaq. Şimdi sebzelerni tuzlaycamız, biberleycemiz ve tavaya qoyacamız. Endi tuzunu sepemiz üstünden ve üstünden qara biber, qara bibernen yağ, yağnı. Ve böyle qarıştıracamız, bütün sebzeler böyle tuzlansın, yağlansın, biberlensin, er yerine top, Nazlı. Endi biz er şeyni azırladıq, köfteleri de. Şimdi biz bu er şeyi sıcaq fırına qoyacaqmız. Aşımız azır, sayğılı dostlar!